Kayseri Robot Süpürge Servisinden herkese merhaba. Elimizde sıvı temaslı bir cihaz ulaştı. Ustamızın yorumlarını merak ediyorum. Bunu böyle adam edebilirsek edecek, edemezsek yapacak çok da bir şey yok. Cihazlarımızın su kabına lütfen sıvı deterjan, sirke ve benzeri şeyleri koyup bu hale getirmeyelim. Aksi halde böyle paslanmalar ve çürümelerle karşılaşabiliriz. Tamircide bekleriz. Ustam, durumumuz nedir? Paspas tertibatı takın. Bunu da böyle adam ettik. Her türlü sıvı temasında tek tercihiniz Güven Elektronik.